Japanese English is okay. 西澤ロイの頑張らない英語。このコーナーはイングリッシュドクターの私西澤ロイが英語を使って活躍しているさまざまな方にインタビューするコーナーです。このコーナーは社会貢献型レストラン予約アプリテーブルクロスの提供でお送りします。さて最初に言った英語なんですけれども、ちょっとなんか変ななまっちゃったんですけどJapanese English is okay って言いました。日本人の英語も大丈夫ですよと。はい、でどういうことかというと、こちらの本ですね、本当はちゃんと通じてる日本人英語という本があるんですけれども、こちらあるから出てるんですけど、ちょうど2年前に僕この本を書店で見つけてですね、思わず飛びついたんです。もういいこと言ってると思って、はい、でこれ本当ですね、内容素晴らしくて、僕思わずブログで紹介したんですけども、その本を書いてくださった素敵な本を書いてくださった、著者のカン・アンドリュー・橋本さんに今日はお越しいただいています。おはようございます。Good morning. Thank you very much. It's very. I do appreciate it. Thank you. I like. So how are you doing, Roy? Thanks for having me. Yeah, very good, very good. Okay. ということで今日はですね、バイリンガル放送ということで、できるだけ英語でお届けしたいと思います。So, Kan, thank you so much for coming. Well, yeah, thanks for having me. Thank you, Roy. Would you introduce yourself? Well, yes, of course. My name is Kan Andrew Hashimoto. I used to introduce myself as a songwriter, but now I'm making more CDs and DVDs in an English education arena. And I was born and grew up in Wisconsin. And Wisconsin is in the Midwest of the state, in the States, and like Illinois, North Dakota, South Dakota, Missouri, Minnesota, and the town I grew up as was a very like small one. Like population is only like it was 500 or 500 and you have a lot of snow there. Yeah, right. はい、ということでウィスコンシンご出身で、僕が実は初めて行った海外もウィスコンシンなんですけれども、 Yeah, that's what I heard. Nice. はい、で、ちょっとですね今日はこのご本について伺いたいんですけれども、So how what brought you to write this book? Yeah, I got a call from an editor working for Elk, and she said she has some questions. Yeah. And the word she used was like it was 定説。いくつかの定説があるんですよ。That's what she said. And I said, I asked what about that, and she said, like, how are you? と聞かれて、Fine, thank you. And you? っていうのは、it's kind of old way of saying, or native speakers wouldn't say that, or that kind of thing. So she wanted to know that if it's true or not, or how I think, or how other native speakers think about like this one. Yes, I know there are so many that kind of information, like that's grammatically wrong, or that doesn't make sense, or you get laughed at, or right. Sometimes you upset native speakers. Yeah, right. That's right. So it's kind of accepted myth, right? It's a myth. Like that she used 定説って言ったけれども、it's kind of, I think it's a myth でしょ。So like thank you very much is if you say thank you very much って言うと like sarcastic に聞こえるとか、like there's so many 定説 in like in her head. So like 僕が友達の聞いて、like そういうのどう思いますか？ So you asked your friends, native speakers, right. 72 people. Yeah, half of them are like from Wisconsin, and half of them are like living in here. And so you ask them like this one, チケット売り場で一人いくらと言いたいときに How much is one person?
これで人身売買と誤解されました。この話本当ですか？ Yeah, it's stupid, right? Like, how much is person? は確かに、like the price of the people 人の値段を聞いてる値段way of saying かもしれないけれども、だけど、like if you are in front of the box office or somewhere, Yeah. ticket office の前で人はで日本語でも言うでしょ。一人いくらですか、一人いくらですかの時に人間の値段を聞いてるなんて思う人ヒューマントラフィッカーなんて会ったことないでしょ。人間の値段を聞いてると思う人なんていないと思うよね。I like this, response from your friend, one of your friends. Be a little bit flexible, man. Come on. Right. A little bit more flexible. Come on, Khan. Something like that. That's what my friend said. So you had, that kind of responses. Yeah, right, from right. your friends. Well, sometimes, like, そうね、そういう言い方だとちょっと誤解されるかもね、の言い方はあるけれども、like, yeah, like that one, what do you want? If you are shop owner or sales clerk, Roy, you wouldn't say, what do you want? You would say, what would you like, right? Yeah, what do you want sounds kind of blunt. Yeah, right. It's too 直接的. Yeah, so, too direct. Right, right. So だから、what would you like の方がお店のやってるの人だ、ロイがそうだとしたら、やっぱりそっちの方が、like kind of appropriate と思うけれども、でも、like, 箱根のスーベニ土産物屋さんのおばあちゃんが、スーベニアショップのおばあちゃんが、お客さんにね、例えば、she didn't have to speak English, right? 2、3年ぐらい前からは、a lot of foreigners and travelers, they're all from all over the world. Yeah. So now she has to talk in English. She has to speak in English. But, like she's learning. And if you're あなたがカスタマー、お客さんだとして、ロイが来て、そのおばあちゃんが with a pretty smile、可愛い笑顔で、What do you want? って言ったとしたら、怒んないと思うよ。Like it's how you say it is very important in like conversation or communication. Yeah. That's what I want to tell you. That's what I want to talk about in this book. So. Yeah, it's communication, and English is just a communication tool. Yeah, right. That's what I'm thinking. But sometimes people are too picky. Learners, picky はなんて言えばいいの？Like神経質になりすぎ？重箱の隅をこうつつくわけですよね。いやなんかをつくかわからないけども、でもそうね。だから learners 勉強する人たちも、teachers も時々すごいやっぱピッキーというか、そう細かいのこと、A があるとかないとかで。I ate a chicken だと言うと、チキン1個丸々食べたことになるでしょ。I ate a chicken って青つけちゃうみたいな。Yeah, right. でも別につけてもつけなくても、なんかどっちでもいいと思うんだよね、本当にね。いや、どっちでもよくないけれども、You have to なんかもう一回言えばいいし、A piece of chicken のことだったんだとか、A chunk of chicken の塊の1個とか、or like so なんか how you say it and like confirmation. Because of those theses, myths, people are afraid to speak in English. Japanese people are afraid. Yeah, that's a tendency of Japanese people. 日本の人たちの tendency、傾向っていうか何ていうの tendency と。いいですよ、英語で大丈夫です。いやと思いますね。That's what I'm thinking. Yeah. So, what's your advice to Japanese people learning English? It's very simple. Like just enjoy, or like don't worry, be happy. いやこの帯のところ笑われる、誤解される、怒らせる、そんなことありませんってこう日本語で書いてあるんですけど、これを取るとですね、この下に Don't worry, be happy. This is your message. Yeah, that's right. So people are worrying too much. People don't have to worry about it. Nothing. I thought this is a radio program, but you're talking to the camera, right? No, I'm talking to the listeners. Oh, okay.
So, can you give us any more example? Yeah, like, thank you very much. Wow. sarcastic に聞こえるってことは僕は全然ないと思うけど、like 日本の人はでもありがとうっていうのことがちょっと苦手かなって思うことはありますね。例えば、like あなたの車すごくかっこいいですねって言っても、いやあれは6万キロも走ってるんですよとか、あなたのあなたの字はハンドライティング上手ですねって言っても、いやパソコンが使えないだけなんですよ。I'm not asking your ability of the なんかパソコンの能力を聞いてるわけじゃないですね。Thank you very much って、Well, I'm proud of it とか、Thank you very much, my car is my baby とか、なんか、なんていうの、アメリカ人で多分、Thank you very much になると思うんだけど、日本の人 Thank you very much 言うの、日本語ですごい苦手と思うんだよね。だからそれがそのまま英語になった時に、なんか、それなんていうんだからサーキャスティックに聞こえるはずはないんだけども、言うのが苦手だからそういうふうにちょっとなんていうのかな誤解があるかなっていう、生むこともあるのかなっていうふうに思いますけど、でもだからといって誰か怒らせるとか、誤解させるのことは、そんなにっていうかないと思うし、もう一回それは心配する必要はないと思いますね。So ifもし通じなければなんかこう別の言い方するとか、いや違う言い方を探してみるとか、マクドナルドって言えないっていう日本の人たちいるでしょ、マクドナルド発音が難しい、そしたらビッグマックを買いに行きたいんだとか、違う表現っていっぱいあると思うんだよね。ビッグマックなら言えるじゃない、でマクドナルドはちょっと言いにくいかもしれないけれども、なんかそういう違う別の way of saying を探すっていうことも、面白いです。なんか頭の体操になるかもしれないし、そうですよね。実際に喋ってるとそれこれ通じないんだったらこういうふうに話そうこういうふうに話そうって他の言語っていうか日本の人日本語でもやってると思うんだよね。だからそれも英語でもやってみるとか。そうですよね。And you recently wrote a new book. Right. Thank please, you very much. Talk about it in English, please. In English. Well, this is like an English pronunciation method. Okay. And well, I used to talk. I used to, like 日本人の発音はそんな悪くないんですよ。And you don't have to worry about pronunciation. ずっと言ってきたんだけれども。like 外国人に何かを会話したときに What? って言われるとすごく傷つくんだっていう、エディター編集者がいて、でその編集者が、like 発音のメソッドの本をちょっと作ってくれないかのことで、Well, yeah, that's why. Yeah, native speakers often say, what or what? Huh? Yeah, that's 怖い。Yeah, you don't have to worry about it though. でも別に怖いと思う必要もないし、だから、you should ask one more time or in a different way, right? Yeah, that's what I'm thinking. But this one is different. It's pronunciation. So yeah, what's the key? What's the key? Well, key. You listen carefully, and you don't have to talk very, like fast. In your speed is fine. And well, if you can, I want you to check the rhythm of English. Rhythm. Rhythm. Rhythm is very important. Yeah, that's what I'm talking in this book. Yeah, the rhythm is a lot different from Japanese language. Yes, right. Okay. ということで、時間がですね、あっという間で、そろそろ、はい、もう、we are running out of time. So, okay, thank you. はい、ということで、本日のゲストはですね、こちら、僕本当名著だと思ってます。ネイティブ72人が認めた、本当はちゃんと通じてる日本人英語。この本はですね、もうぜひ、たくさんの方に読んでいただきたいなと思います。ぜひですね、書店で探してみていただきたいと思います。ということで、本日のゲストはこちらの本の著者、カン・アンドリュー橋本さんでした。どうもありがとうございました。Thank you very much. Thank you.
以上、西澤ロイの頑張らない英語をお届けしましたのはイングリッシュドクター西澤ロイでした。次回の放送は9月8日です。 See you on September 8th. Thanks a lot for listening. Bye bye.西澤ロイの頑張らない英語。このコーナーは社会貢献型レストラン予約アプリテーブルクロスの提供でお送りしました。聞き方に秘訣あり。イングリッシュドクター西澤ロイが日本人のために開発したリスニング教材リアルリスニング。誰も教えてくれなかった英語の聞き方の秘訣を教えます。あなたのレストラン予約が子どもたちの給食になるアプリができました。テーブルクロスを通して予約をすると途上国の子どもに給食が届きます。テーブルクロスアプリで検索。